Arda. Ne oldu sana? Bu yemeden içmeden olacak bir şey değil. Bir otursana. Hadi artık anlat lütfen. Neler dönüyor burada? Annemin mezarı var ya İstanbul'daki Ümraniye'de işte. Hatta bir kere sen de gelmiştin, hatırladın mı? Evet, hatırlıyorum. O mezarda yatan aslında benim annem değilmiş. Nasıl yani? Kim yatıyormuş peki orada? Bilmiyorum. Benim bayıldığım yer var ya, annemin mezarı oradaymış. Gonca, kim söyledi bunu sana? Ben dedim. Bir şey mi vardı? Ne olacak? Ya bir şey olmayacak tabii de bu lafla idare edilecek bir şey değil. Bunun bir belgesi, ispatı olması lazım. Bilmiyorum Arda. Üf, İyi tamam o zaman belgelere falan da bakılsın. Ama ben Fatma Ana'ya güveniyorum. Hayırdır, neye gülüyorsun sen? Sana fikrini soran mı oldu? Fatma Ana'ya gösterilen saygı bizi memnun eder. Bak, lafla peynir gemisi yürümez. Hukuki belgesi, kanıtı olması şart. Bir dakika. Sen orada dalga geçmiyor muydun? Sen gerçekten Gonca Hanım'ın avukatı mısın ya? Yok yani Arda aslında avukat. Ama benim avukatım değil. Çocukluk arkadaşım yardımcı oluyor. Evet sağ olsun çok yardımcı oluyor. Her neyse. Tamam, ben bu işin aslını, astarını, her şeyini öğreneceğim. Şimdi buradan nüfus müdürlüğüne, oradan belediye, gerekirse mezarlıklar müdürlüğüne de gideceğim. Gülümser teyzenin vefatı, definiyle ilgili ne varsa evrak çıkartacağım. Yapar mısın gerçekten? Sana zahmet olmasın ama. Ne zahmeti, tabii ki yaparım. Hatta hadi kalk, gidelim. Arda, ben biraz daha burada kalmak istiyorum. Fatma Ana'ya sormak istediklerim var. Tamam. Ben önden gideyim, mesai bitmeden yetişeyim, gerekli başvuruları yapayım da... ...sana ihtiyacım olabilir imza için. Haberleşiriz, gelir seni alırım o zaman. Olur, tamam. Teşekkür ederim. Rica ederim. Başka bir ihtiyaç yoksa ben de izninizi isteyeyim. Sen acık duruver bakayım. Ben bu kız iyi mi değil mi iyice bir emin olmak istiyorum. Gene düşer kalır falan. Bayılırsa ben ne ederim oğlum? Bir başıma araba yok bir şey yok. Tamam o zaman ben beklerim sen nasıl dersen ama ben bir Arzu'yu arayıp haber edeyim o zaman telefon arabada. Hadi bari. Fatma Ana, annemin mezarı gerçekten buradaysa... ...babam nasıl olur da bana bir şey söylemez? Mümkün mü bu sence? Şimdi kızım ben ne diyorsun? Fatma Ana bak ben seni çok sevdim. İlk gördüğüm andan beri güvendim. Senden başka kime sorayım ki? Yavrum. Sen bunu en iyisi babana sor. O hem analık hem babalık yaptı bana. Yani anlamıyorum ben böyle bir şeyden nasıl haberi olmaz, nasıl söylemez bana, nasıl bilmez. Ben bunca yıl kimin ruhuna fatihalar okudum. Oh, kızım. Kızım, yavrum. Kabrin nerede olduğunu bir önemi yok. Senin duan Allah isterse sahabına ulaşır yavrum. Sen nelerle üşüyorsun kızım sen kendiyi? Peki İstanbul'daki mezar? Ha? Sahte mi? Allah aşkına bir şey söyle Fatma Ana. Şimdi kızım, bu ailenin bir meselesidir. Şimdi kızım ben şimdi sana ne diyeyim? Babayla kızın arasındaki iştir bu. Bana laf düşmez yavrum. Yani sen gideceksin, babana soracaksın gari. Ha kızım? Bak senin bir betin benzin attı yavrum. Ben sana bir katık ederim. Ha? Acık bir şeyler ye, senin şöyle bir gözün açılsın. Hadi bak. Sen süzüldün kaldın kızım.